Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pytał mnie widz w komentarzu, czy jest już jakiś poradnik na temat wymieniania łączników stabilizatora w Hondzie CR-V. Nie ma, bo ja po prostu jeszcze nie wymieniałem i nie mam takiej potrzeby. Ale tak sobie pomyślałem, bo będę chyba czyścił hamulce, że pokażę Wam. Także nie będę odkręcał obydwu śrub, bo identyczna jest sposób odkręcenia góry i dołu, jest po prostu identyczny. Także tu jest zaczepiony u góry do amortyzatora, a tu jest zaczepiony na dole do, tutaj w ogóle do stabilizatora, tak? Tu mamy stabilizator, tu mamy gumy po dwóch stronach. U mnie trochę piszczały zimą, może trzeba będzie wkrótce je wymieniać, nie wiem. Więc ja mam tu w ogóle oryginały jeszcze fabryczne. Jak ktoś już ma zamienniki, to może wyglądać to ciut inaczej, zwykle łatwiej. Natomiast na fabrycznych stabilizatorach wielu producentów tak robi, nie wiem czemu tak robią. Po prostu jak będziemy odkręcać śrubę, to ten środek będzie nam się kręcił. Jego trzeba chwycić, jak widać, imbusem w środku, szóstką. Jest jeszcze opcja, żeby się nie kręcił, żeby chwycić takimi szczypcami tu od tyłu mocno przy samej blaszce. No ja to musiałem robić delikatnie, no bo ja nie będę wyrzucał, no bo mam dobrego łącznika, bo dalej jest guma, także zakładając coś takiego, a wiemy, że nie będziemy wymieniać łącznika, no to trzeba uważać, żeby z szczypcami nie zniszczyć tej gumy. Także przy samym tutaj blaszce, przy samym tym uchwycie zaciskamy mocno i być może to pomoże. Jak nie pomoże, no bo teraz jest łatwiej, jeżeli to się by trzymało mocno, no bo teraz byle jaką grzechotką i nasadką to odkręcę. A jeżeli się to nam będzie kręciło i od tyłu nie chwycimy, no to niestety tylko zwykły klucz oczkowy, natomiast do środka imbus szóstka. Oczywiście to zwykle jest wszystko bardzo zardzewiałe i ciężko to wykręcić, więc najpierw to w ogóle psikamy WD-40 i czekamy jakąś tam chwilę, żeby nam się to, żeby to tam spenetrowało. Następnie warto ten otwór na imbusa przeczyścić, to znaczy puknąć. No, takiego to nie pukniemy, bo nie mamy jak, ale tu mam nasadkę, najlepiej jeszcze z przedłużką wkładamy, żeby to nam ładnie weszło i pukniemy. Także ten otwór się przeczyścił i teraz czuję, że szóstka ładnie wchodzi, także w tym momencie łatwiej mi będzie korzystać z takiej szóstki. Ok. No i sama 17 oczywiście jest bardzo mocno zwykle skrodowana. U mnie nie do końca, gdyż miałem po prostu konserwację i ja widzę, że to dużo pomogło. Oprócz tego samą tą 17 też pasuje najpierw puknąć, żeby ją po prostu, że tak powiem, obudzić, żeby wiedziała, że będzie wykręcana, czyli wkładam 17 i też warto puknąć. Ok. No i na samym początku ten środek się nam nie będzie kręcił, więc najpierw na pewno warto odkręcić zwykłą grzechotką. Znowu będę używał mojej ulubionej, przedłużanej. Ok. No ciekawy jestem, jak to pójdzie. Lewą ręką kręcę. Czekajcie, może dam kamerę na statyw, bo mi zaraz spadnie ten klucz. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. No zwykle wymieniamy obydwa łączniki na raz, ale gdybyście czasem wymieniali jeden, to i tak musicie podnieść równo przód auta. Nie może być tak, że wymieniacie jedną stronę i podnosicie tylko jedną stronę, bo stabilizator wtedy jest bardzo napięty i go po prostu nie wykręcicie. Popuściło. No i w tym momencie prawdopodobnie by się nie kręciło, oprócz tego ta żabka mi trzyma. O, już się kręci, widzicie? I już trzeba trzymać. No tak
naprawdę zanim to zaczniemy wykręcać, warto przeczyścić cały gwint i ewentualnie nasmarować sobie włosy murzyna. Do tego bardzo fajnie nam się przydadzą. No w sumie to nie będę smarował tego gwintu, no bo WD-40 też jest tłusty. No także w tym momencie jak się nam już kręci, to niestety tylko tu się może mi zaprze. O, zapiera się. Ok, widzicie? Czyli pomogła mi ta żabka. Gdyby mi nie pomogła, albo nie macie takiej żabki, no to tak jak mówiłem, klucz imbus, tu u góry mi się teraz ładnie zaprze i mogę odkręcać. Proszę bardzo. O, i elegancko. No i właśnie taka zabawa, bez grzechotki, że to długo trwa i ciężko. No bo to ten gwint przyrdzewiały. No teraz jak już mam imbus, to nie potrzebuję tego. No idzie to naprawdę ciężko. No ale cóż, trzeba kręcić. No powiem wam, że już się upociłem, dlatego nie rozumiem czemu oni to takie rozwiązanie stosują w innych łącznikach, zamiennikach. Po prostu jest tutaj od tyłu wejście na kluczyk, żeby zakontrować, czyli powiedzmy taką 17 bym sobie z tyłu skontrował i tu normalną nasadką bym to odkręcił w minutę, pewnie niecałą. A tak to się bawimy. No nic, spróbuję teraz jeszcze tą żabkę z powrotem założyć. No niestety nie udało się. Zacisnąłem tę żabkę ile miałem siły, ale i tak mi się to kręciło. Okej, udało się. Czyli tak wygląda ta nakrętka. No i teraz po prostu wyciągamy łącznik stabilizatora i tyle. No i dokładnie ten sam manewr trzeba zrobić na dole, czyli tu. Jak możecie się domyślić, tutaj robota będzie jeszcze bardziej upierdliwa. Dlatego warto sobie może i nawet dzień wcześniej to spryskać WD-40. No a to jest taka metalowa tutaj obrączka, metalowy pierścień, za który właśnie próbowałem chwycić. Widzicie, on dochodzi bezpośrednio do tego uchwytu. No i właśnie za niego próbowałem chwycić, o tak. Jest mocno zaciśnięte, a i tak mi się kręciło. Tak było przyrzewiałe. Natomiast zaraz za nim to co mówiłem, guma, żeby jej nie zniszczyć, żebyście sobie nie chwycili za gumę. Oczywiście jeżeli będziecie z powrotem przykręcać ten sam stabilizator, no bo jak będziecie wymieniać, no to już nam nie zależy. Ok, ja sobie to jeszcze raz teraz przeczyszczę, ten gwint porządnie nasmaruję, że jak w przyszłości będę odkręcał, a trzeba będzie pewnie odkręcać, nie wiem czy to ja będę robił czy nie, jak będę wymieniał osłony amortyzatora. Ok, moi drodzy, no to cóż, wyobrażamy sobie, że włożyliśmy nowy stabilizator na dole do gniazda, tu u góry do gniazda. Tu już jak widać robota banalna. Najgorsze to odkręcenie. Ja sobie tu, tak jak mówiłem, przeczyściłem ten gwint, nasmarowałem w tym momencie. No i wkręcam nakrętkę. I tu oczywiście może być dokładnie ten sam problem, czyli może nam się
kręcić środek. No to spróbujemy teraz nasadką, czy pójdzie szybciej. No i poszło 100 razy szybciej. Zobaczcie, jak to szybko idzie, jak mamy nasadkę, jakąś grzechotkę czy coś elektrycznego. No i teraz raczej nam się nie będzie nic już kręciło, jak dokręcamy, a trzeba to dokręcić momentem, przynajmniej tak doczytałem, 80. No to klucz dynamometryczny nastawiony na 80. Ok, jest. I robota wykonana. Dzięki, trzymajcie się.